Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta ră anai hmâo tơlơi rŭng hăng tơlơi mă mơ̆ng hrơi lơ 24. Anai lĕ jing lơ 1 laih, blan 1, thŭn 2024 laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm tui ta ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ yua hơget ñu wai pơmă, ta ruă ruê ană ƀuôn sang ta iâu lĕ ñu wai ñu rŭng ai ta mơ̆, djơ̆ hrơi Noel ñu wai Noel mơ̆, djơ̆ hrơi thŭn phrâo ñu wai thŭn phrâo mơ̆. Yua hơget lĕ ñu huĭ kơ ană ƀuôn sang ta. Pơ Yuan ñu lĕ ñu ƀu wai ôh pơ thành phố thị trấn dih, thành thị dih. Pơ dơ̆ng wai Jrai ta ñu lĕ ta dân tộc thiểu số hơget ñu huĭ ta ñu wai ñu. Tui ih ƀuh. Jing ñu pia anŭn Yuan lĕ tơdah được xiêm đi là có tật giật mình. Si pia có tật giật mình. Ñu mă lŏn čar ta, ñu bi mdjiê ta, kăm khă ta đaŏ Aê Diê. Ƀuh yơh, djŏp dŏ dô. Ñu mơ̆ mâo tơlơi jăk sam ta, ñu ngă kơ djuai ana ta. Snăn ñu huĭ jing. Ñu huĭ, ñu ƀuh leh dih anŭn ñu pia dŏ phương án 1, anŭn phương án A ñu pia. Đầu tiên. Ñu mơ̆ thâo ôh. Ñu laĭ lĕ an ninh Việt Nam lĕ tốt nhất trên toàn thế giới. Mơ̆ mâo nước ổn định, như Việt Nam, bình yên sẽ nước Việt Nam. Chỉ có Việt Nam. Ƀiădah ñu mơ̆ thâo ôh mơtuh ngày 11 tháng 6 leh mơtuh ñu ƀuh. Snăn mơ̆ ruai anai, jih jang ñu dŏ ám ảnh dŏ anŭn. Ñu mơ̆ thâo ôh. Jing ñu huĭ dŏ ám ảnh anai, đuč anai. Ñu huĭ kơ tâo jing. Ñu huĭ kơ tâo. Sĕ dŏ drơi lĕ ma anŭn, lĕ Yuan lĕ ma anŭn, drơi lĕ tâo. Săk ƀơ̆ng ma đuč. Săk, ñu huĭ kơ ƀơ̆ng ma đuč. Ƀiădah ñu ƀuh mă ană kơyâo mơgei, ñu mơ̆ thâo ngĭn kơ ngă ană kơyâo, ñu laĭ ma tơ anŭn. Anŭn yơh ruai anai. Ih đê drơi laĭ kơjăt, ruah kơjăt kơ eh. Ruah ñu eh, prĕč, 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 kơtŭt ñu anŭn ñu kơtăt đuaĭ mă ai tăm eh. Ñu đaŏ arăng nao pơdjai ñu. Snăn anai Yuan anai. Ih ƀuh yơh. Lĕ khă năng mông anai mơ̆. Aduôn ai ƀâo brơi ih pơpŭ kơ Đêga jing mơnuih pô lŏn. Jing mơnuih pô čar. Snăn anai ñu rŭng mă ai. Jing ngă aduôn ai Liên Hiệp Quốc mơ̆ ƀâo 2001, 2004, 2005, 2008, 2010. Truh kơ năm 2023 mơ̆. 2024 anai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Dơ̆ng phat đĭ ƀơ̆ brư̆ brơi ih bi msĭt ñu jing mơnuih pô lŏn. Mơnuih pô čar. Ñu laĭ tơdah ih đồng ý, ih Đêga, Jrai, Mnông, Mnhar, Kho, Stiêng, Stang, jih 38 djuai ana, snăn jing mơnuih pô lŏn. Cộng sản nŏ mâo lŏn ôh jing. Giải thể đảng cộng sản. Anŭn yơh ñu huĭ. Ih ƀuh yơh. Snăn jing ñu ƀuh ih lăn anŭn ñu mơ̆ lŏ ổn định ôh. Lŏ hnŭk ih năng ôh. Sa anŭn. Dua ñu mơ̆ thâo ôh mơtam yơh. Ñu huĭ lŏ mơtuh. Lŏ phat kơđi dơ̆ng ƀiă anăp anai ñu phat kơđi ñu laĭ. Ih ƀuh yơh, phương án B anai ñu dŏ răng ai tăm yơh. Snăn yơh ñu kiă kriê, anŭn ñu laĭ ñu dưi hŏng Mi, ñu dưi hŏng Prăng, ñu dưi hŏng khăn yang ƀuôn Trơphrô. Dưi ñu jih laih. Ƀiădah hrơi anai ñu huĭ mă ai, ƀiădah ñu dưi ñu laĭ ñu huĭ mă ai, ñu răng mă ai. Snăn wa ñu. Anŭn drơi ƀuh đi ngược lại, ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Drơi ƀuh, Yuan laĭ tức nước vỡ bờ. Khă ih huĭ hĕ, khă ih răng hĕ, mông kơ ñu truh laih ñu klưh yơh. Yơh mơ̆. Mông klưh laih. Snăn drơi ƀuh. Hrơi anai, kơnuk kơna Yuan klin ñu tròn 50 năm, dŏ sa thŭn dŏ. Ƀiă đuč yơh. Snăn yơh, ñu khŏm dlưh đảng cộng sản. Ñu mơ̆ dlưh ôh, ih lâo dêh ñu dlưh, ñu mơ̆ rai lâo dêh ñu rai. Kơ yua yơh ngă. Drơi ƀuh laih, dră ih lăn ñu dơ̆ng nao kơ tơlơi mơtuh rai. Yua yơh ngă dah mơ̆ mơtuh ôh, djuai ana Đêga hlŏng luč mơtam yơh. Snăn yơh, ñu ih lâo dêh, aduôn ai Liên Hiệp Quốc arăng mơ̆ gưt ôh, tơlơi bi mdjiê drơi, tơlơi tơjuă drơi arăng mkra. Laih arăng mkra ñu mơ̆ gưt ôh, arăng srăng yua vũ lực ñu mơtuh yơh. Djŏ drơi ôh, drơi ƀuh msĕ si Đông Timor, Kosovo, Liên Hiệp Quốc nao. Yơh ngă, bruă drơi jing djŏ hŏng Liên Hiệp Quốc arăng srăng can thiệp. Ih ƀuh yơh. Snăn wa ñu. Anŭn yơh bơni abih bang ƀuôn sang ih hmư̆ laih wa ñu ruă ruê. Tui hăng kâo kiăng thắc mắc mơ̆ kơ tơlơi cộng sản anai lĕ ñu lĕ anai. Đánh kẻ chạy đi, không bao giờ đánh kẻ chạy lại. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ tui ñu lĕ ñu kiăng đuaĭ Mi, kiăng đuaĭ Prăng, ƀu dưi pơklĕ anai ñu lĕ anai yơh. Pơ anai yua hơget lĕ ñu huĭ kơ lĕ là đánh kẻ chạy đi, không bao giờ đánh kẻ chạy lại ñu lĕ. Anŭn lĕ, anŭn ih phân tích brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Dŏ anŭn lĕ jing drơi ƀuh lĕ Đêga lĕ dŭt tui plư riêng. Anŭn dêh. Ih mŭt kâo mă, ih kơbiă kâo lui ñu plư riêng. Dah kơ mŭt anŭn ñu mơ̆ mă ôh, dah kơ biă ñu ƀơ̆ng yơh gơ̆. Snăn mơ̆ ih lăng ñu laĭ dŏ an ninh Việt Nam. Ñu srăng xử nghiêm khắc dŏ phung 93 čô. Dành cho ñu laĭ an ninh dŏ Việt Nam Đắk Lắk. Dành cho những kẻ ñu laĭ pirate tăm ñu laĭ, khủng bố, khủng bố tăm, kẻ khủng bố ngày 11 tháng 6 ñu laĭ. Bản án nặng nhất và nghiêm khắc nhất, tử hình jih tăm ñu čang. Ƀuh hă? Sa, dua ñu lŏ lač mơ̆ jing hlơi pô pirate mrô anai năm čô anai hă? Ti Thái Lan anai lĕ Y Quynh ñu cáo buộc. Ƀuh yơh? Lĕ ti čar Mi lĕ Y Mut. Snăn ñu lĕ ñu kêu gọi Y Quynh. Đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng. Ih ƀuh yơh. Hlăm anŭn ñu plư đôč. Leh mơ̆ mă vẫn là nghiêm khắc. Vẫn nghiêm khắc. Ƀiădah si ñu lăng kơ Quynh leh anŭn tơ ih jih jang kâo. Ñu đa drơi mluk ih dih ñu đa. Nao djai brơi kơ ñu không có đâu. Ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang sa klei mplư. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn wa ñu. Jing hŏng klei mplư anai yơh, sẽ là đánh kẻ chạy đi. Đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Anăn jing kơ lương. Tơdah lăng, phung ƀuôn sang kâo, phung yang ƀuôn kâo nao ƀơi dlai Pharô gơ̆, wĭt yơh mâo ngă, mâo ngă, mâo krơ̆ng, mâo đăl. Djai jih mtam dih gơ̆. Phung sui sui biă, yang mă mil gơ̆ djai. Yang mă mneh sui sui, yang mneh mă ƀôn gơ̆ djai. Sui sui yang mơdan gơ̆ djai. Sui sui dŏ, yang yŭk gơ̆, yang miêt gơ̆ djai. Jih mtam mơ̆ tơ yang mă pir. Sa čô kơ anŭn dŏ. Ƀơi tơ čar Mi mduôn kơ anŭn, mduôn dŏ kơ anŭn dŏ tơ ayŏng gơ̆ tơ anăn gơ̆ mă ai tơ gơ̆ dŏ hơdip snăn. Anăn drơi ƀuh gơ̆ djai lĕ ung thư gan anai, ung thư dạ dày, ung thư máu plă plă mtam ƀuh yơh. Anăn drơi ƀuh. Hơdră kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀuh yơh. Anăn jing sa klei mplư. Ƀiădah digơ̆ djŏ wĭt ôh, mơ̆ lŏ dưi ôh, sung blah ñu mâo mă digơ̆. Phung Pharô, anŭn snăn drơi ƀuh, snăn ih ngŭt snăk, snăn wai. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh leh mơneč Yuan anŭn lĕ tơlơi ñu ngă msĕ čim ti tui tơ mŭt kơ mă biă kơ lui. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn ai ñu anai lĕ chuyện của rich leh. Arăng ƀuh hmâo ngă, ƀuh hmâo hmư̆, sa mơta, tơlơi ñu plư. Đưm đă ră hlâo dih anŭn, ană ƀuôn sang ta kring kơ mơi pô. Yua teng rah plơi tăm glăk nao, ană ƀuôn sang glăk nao juă dlai tơ mơ̆. Ƀiădah glăk rơbat či rơmua đao glăk tŭ huă soi lah. Mơ̆ teng teng tăm lui gŏ soi, lui mŏ soi tăm yơh. Đăk gŏ juă dlai anŭn kir nao hmư̆ họp nao mơ̆n. Ƀuôn sang ta chấp nhận nao tui kơ tơdih đảng tơ ñu anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, yua lăm krô, lăm hơbôh plơi anŭn, 10 boh mơkrô. Lua ñu anŭn yua lăm phun kyâo anŭn. Guah pong pong, tlam pong pong, ƀu hmâo pô nao. Tăp năng rơmô gơ̆ nao. Rơmô gơ̆ nao lăm mĭn lăm hmâo rŏk. Sơn hmâo rŏk. Dlai anŭn anŭn. Ƀu ƀu lăm tañ lah. Ñu yua lăm krô mĭn phun mĭn tăp nao tăp. Rơmô gơ̆ ƀơ̆ng, rơmô gơ̆ pŏk, rơmô gơ̆ pŏng rŏk anŭn. Jing mơnuih hmâo nao họp. Dua čô, sa čô nao họp anŭn. Yuan ñu ha čô kiăng anŭn ană ƀuôn sang ñu yua anŭn thôn trưởng anai. Chủ tịch ñu anai, ủy ban xã anai, tơm čô đôč, kiăng nơ̆r mô hai yơh. Tơ hmư̆ tơ ñu blŭ anŭn. Mô, mô. Mô thâo săng tơlơi cộng sản. Yua anŭn anai mĕt wa, hơnai cộng sản, hơnai ƀuôn mất lòng tin với đảng. Hơnai ană ƀuôn sang tơ ƀu čang hmư̆ Yuan tơ tah. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbui anai lĕ mơi dưi pơdah, dưi ngă pih păng tơ kâo pô plơi ƀai kâo thâo. Tơm čô rơhông kâo thâo mơ̆. Ka hmâo, ka hmâo lĕ. Ƀing đaŏ anŭn rơngiă pih rơhông. Ƀing ka ƀu đaŏ anai dŏ rơhông dŏ. Hlơi pô ñu lĕ kâo đaŏ kâo ƀu thâo, thâo krăn yang sat, yang sat hmâo, hmâo pô ñu ka thâo krăn. Ơi Adai hmâo sĭt, yang sat hmâo sĭt. Yua anŭn tơlơi anai hơnai lĕ rĭm plơi ñu plư ră anai ta ƀuh leh, kơ tơlơi tŭm klum rơi ruă ruê. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo mưn, thâo klă kơ Yuan cộng sản dŏ hăng ta anŭn ƀu hmâo pô kơjăp hăng tơlơi đăp năng ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mơi kiăng pơdah tơlơi yơh lĕ mĕt wa. Hăng pơdah tơlơi kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang hiư̆m pă. Kiăng tơ ih ngă bruă, brơi thâo krăn kơ ih pô. Brơi tơ ih mă bruă hiư̆m ƀai ih thâo djru kơ ană biă ƀuôn sang. Ră anai ih lĕ ka ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Samơ̆ ih thâo krăn anŭn hrơi kơñ hă hrơi pơgi. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai wa yơh. Tar ƀar anih. Tăp năng ană ƀuôn sang ta rŭng răng hĭ. Tăp năng kơ gŭt čang hmang ta, tăp năng hơngah hĭ ta mĭn bruă Dega. Mông ih hơngah ta mông anŭn yơh, ñu truh kơ ta mông anŭn hiư̆m pă. Ta rơkâo kiăng hmâo tơlơi dưi, ta kiăng arăng pap kơ ta, ƀôdah ta kiăng hmâo tơlơi pơngia mơ̆n hmâo dơ̆ng mơ̆. Ƀu hmâo dơ̆ng luč. Hơngah leh. Hơngah leh. Wăl hră ta lĕ ƀu phao ta, arăng brơi phao ta klă, ta čuê hĭ kơ anŭn. Arăng tơña phao dơ̆ng tơlơi lah. Ră anai rơmă rŏh ta hrĕ hŏng lŏm nah. Nah. Ƀuh yơh. Snăn mơ̆ gơ̆ anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi kiăng ruă ruê kiăng pơjăp mrô sa pơtă kơ ană ƀuôn sang mĕt wa ta anăm wơr khă dah rin ƀun tŭ. Ta anăm nao pơdih nao pơ anai anăm hmư̆ asăp Yuan sa mơta lơkơt ôh ih dŏ ƀơi pla tơngan ñu mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo kâo pô kơ dŏ pla tơngan ñu luăt ñu kơ kâo. Tơlơi wa ñu anai dŏ mơ̆ng xã ủy ban mơ̆ng tỉnh mơ̆ng huyện ñu thâo, dŏ mơ̆ng anai ih drao. Thâo mơ̆ng bruă anai, tơ kâo pô mơnuih ană ƀuôn sang anŭn kâo thâo. Kâo dŏ kơ hăng tơlơi đaŏ, kơ đuaĭ rơhyu, ruă ruê kơ tơlơi bruă kơđi čar. Ñu mă krư̆ kơ tơm blư̆, leh hmâo krư̆ hmâo an lĕ 13 thŭn. Ñu krư̆ kâo kơ thâo tơlơi hơdip tơ ñu hiư̆m pă. Ñăm gơ̆t ñu ƀơ̆ng hiư̆m pă, tơlơi ñu blŭ, tơlơi ñu ƀlŏr, hmâo thâo abih lah. Yua anŭn kâo tơbiă pơrơngiao ñu hil biă mă yơh kơ mơi. Hil kơ mơi mơđung đĭ. Ƀing arăng ngă mdrŏng hmâo prăk hăng tỉ, hăng tỉ, hăng hrơi, hăng mông, hăng blan anŭn. Ñu ƀu hil ôh. Ñu hil kơ mơi pơhiăp ôh. Wơ̆t tơlơi blŭ mơ̆ anai tăm yơh tang pơdjai tơ ñu. Anŭn yơh đah. Anŭn jing, anai wa ñu kơ pah bai. Jing lĕ, dŏ ta pơhiăp anai lĕ, ƀuôn sang yang ƀuôn anai ƀuh abih yơh. Ƀuh abih yơh. Tơlơi cộng sản ngă jhat, tơlơi cộng sản tŭ juă ta ƀuh yơh. Snăn, anŭn ñu hil kơ ta. Ta hiăp tŏ anai tŏ hiăp tŏ anai ñu hil jih. Ƀu jing phung ngă kơ tơlơi mdrŏng anŭn lĕ ba kơ tơlơi mdrŏng kơ ñu. Ih ƀuh msĕ si phung găp mnuih jơpul drei ƀă la čar Mi dih. Jih jang ñu pia Việt kiều hải ngoại. Mơĭt prăk kơ kơnuk kơna chính phủ Việt Nam, Yuăn klin Việt Nam. Gơ̆ mơĭt yơh mơĭt kơ Việt Nam hŏ. Gơ̆ mơĭt kơ gŏ sang kơ ñu mlih ñu mă hĕ prăk đôn kơ ñu, ñu brei prăk anŭn. Gơ̆ čang ngă sang ngă blei deh blei. Blei deh blei. Ƀiădah hlăm anŭn yơh ƀiă 190 tỷ đô la. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu mă kơ ngăn phŭn ñu mơĭt prăk ih ƀuh yơh. Si ar mơ̆ mdrŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn tơdah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo lŏ bi mlih ôh tơlơi kơtư̆ juă Đêga drei. Hmâo lŏ hmâo tơlơi ngiê ôh djŏp bruă dŏ Liên Hiệp Quốc trŭn arăng srăng khăt yơh tŏ anŭn. Hmâo lŏ brei mơĭt prăk ôh. Ƀuh yơh, arăng lač leh. Snăn yơh ñu chao đảo yơh anai. Anŭn yơh jih jang ñu săp yơh. Jih jang tơlơi anŭn ñu ngă kơtang, ngă kơtang mơ̆ng gơ̆. Ñu ngă čŏng, ngă čŏng mơ̆ng gơ̆. Mơ̆ng kơ ñu jih leh msĕ si kâo lač. Ih dlăng yơh. Ih hlâo dih msĕ si ñu lač lu ƀuôn sang yang ƀuôn Đêga nao ur krao 2001, 2004, 2008 anai, 2012. Ƀiădah mơ̆ hmâo msĕ si hruê anai ôh. Bi hruê anai nao, hruê anai mlŏ ur ôh mtam. Nao ba er mlam nao. Nao mnah mtam. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Snăn mơ̆ ñu pia giới hạn hơăi djăp anak mnuih. Mơ̆ djŏ nao sa dơ̆ng ôh mơ̆ hmâo ôh. Snăn mleh hruê anai mơ̆, msĕ si dŭn ai ƀâo kơ drei jing mnuih pô lăn pô čar ƀuh yơh. Ñu dơ̆ng huĭ yơh, ñu dơ̆ng rŭng yơh. Ñu ƀuh leh. Khăn yang ƀuôn Đêga FULRO dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1946 dih ƀuh yơh. Bajaraka, kŏ mjing Y Bham Êñuôl. Ƀiădah luč răm rai truh kơ năm 75. Dŏ ƀơ̆t lĕ năm 92 nao čar Mi jih yơh. Jih yơh mĭn dah đầu hàng yơh Liên Hiệp Quốc yơh. Djŏ ôh, ngày 11 tháng 6 2003 lŏ hla kơ kŏ êman lŏ AR-15 lŏ mnah mơ̆ tur. Anŭn jing ñu lač khăn FULRO ñu lač lu wa ñu. Lu, Mindanao Philippines lĕ, msĕ si ñu lač boh kruĕ ană kơpĭt anai mčah jih. Philippines tấn công ñu lĕ jing biển đảo lah. Lĕ pơiăk sĭ mă jih. Giải quyết jih. Luč xóa sổ. Tấn công Êđê dơ̆ng mơ̆ng cao nguyên Trung Phần đuaĭ nao Campuchia, nao tấn công Campuchia đuaĭ Thái Lan, nao duah Thái Lan đuaĭ pơ čar Mi. Biă tơ dih lĕ 201 dria, ñu lĕ 203 dria. Anŭn ñu lač Êđê lu ñu lač. Ih ƀuh. Lu. Lu. Pĕt anai kơ biă anai, pĕt biă anai. Biă anai, pĕt anai. Snăn yơh, jih jang, drei ƀuh. Djuai ania drei arăng huĭ snăk. Lu. Mơ̆ djŏ boh kruĕ ôh drei. Snăn yơh. Kăn djŏ boh kruĕ, kăn djŏ boh mnŭ. Hnal tuč drei lu ñu lač. Ñu chấp nhận. Ñu công nhận. Ñu thua, ñu thua. Snăn mơ̆ hruê anai. Jih jang tơlơi drei kwưh kâo, hŏng tơlơi rơnŭk ênang Yuăn mơ̆ lŏ wĭt lač. Hŏng tơlơi hlơr. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn tơlơi hlơr. Aduôn ai srăng bi msĭt bruă ñu ngă. Tơ̆ juă drei. Aduôn ai srăng nao. Anŭn ñu lač mơ̆. Amrik ñu lač Mi duah kơ nao tal dua, ƀiădah ka hmâo kơ ôh. Snăn Mi tơdah leh hmâo kơ, Mi srăng plĕ bom kơ Hà Nội tal dua ñu lač. Ñu răng snăk. Anŭn ñu tŭ kuĭ hruê anai. Mi ka kơ kơ. Mi kơ kơ sẽ nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai. Msĕ snăn ñu lač, snăn wa ñu kơ hmư̆ rõ ràng, msĕ snăn. Yua anŭn mông anai mơi bơni abih bang ih ƀuôn sang ih hmư̆ leh, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh leh. Anai ñu tôm num ta ruai kăn tôm num leh, samơ̆ mông leh hlâo čưh hĕ, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi tlaih čun mơ̆ đôč ñu tơ ah. Mơi hŏk mơak abih bang ih sem lăng. Rơkâo Ơi Adai djru ih thŭn phang brâo. Tar ƀar anih ta kơƀar kual brơi hŏk mơak hăng tơlơi čang rơmang kơ bruă lŏn čar ta pô. Bơni abih bang. Lač čăk lu.